Vande Mataram! Bharat Mata ki Jai! BJP Zindabad! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Nabagata der swagatom! Swagatom, swagatom! Nabagata der swagatom! Swagatom, swagatom! Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bongno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! O takhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O takhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O bukhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! O bukhukrok phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini logi phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini logi phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini logi phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Tipra Motha yakarwi BJP phainai rokno chwng bongno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakarwi BJP phainai rokno chwng bongno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Hambai. Joto media rokno tini Ramchandra Ghat ni Baijalbari o Prosenjit Debbarma ni netritwo o hastepa bini netritwo o tini oro kwbangma 785 family, 2311 voter bini netritwo o tini BJP o chini bana romkha. Ani logi tongo state ni secretary borom gwnang David Debbarma tei mondol ni joto adong song, tini basic kok ani buma song chini logi tini phaijak. Borokno paiphile hambai bwskangni ADC nirbachon tei 2-3 mas tongsu. Norok jotono saimankha na 28 ni bisingo 28 ta no chwng dokhol khaina thang tongo. Jotoni se saimano chwng agi CPM ni jaga hwnkhai ei Khowai, o Ramchandra Ghat, oro Dosoroth Debbarma achaimani jaga. Abse durbhagyo chini Tipra Mothani je candidate ujak MLA khaijakka, Khowai ni chini upojukto kaisa bo nukjak liya. Othocho Khowai no jotono sio sikkito jaga hwnwi. Biyang ni phai, biyang ni tubui ri phaikha mwsa bura, mwsa bura hwnwi. Ha? Chwng belai Khowai ni, Khowai basi ni bagwi, Khowai ni borok rokni bagwi chwng lachi mankha, lachimung mankha. Aboni bagwi no 2028 o chwng joto ready wngjak, jotono Mothani borok rok mang. Chwng ready wngkha, 2028 o bono o mwsa burani buano chwng pairi rohornai uroni. Hwnkhe tei 28 o chwng 28 o narwknai, bwskango chini Narendra Modi ni netritwo o, Professor Manik Saha ni netritwo o. Chwng nango development, chwng nango hamari, chwng nango bwsa bwtwini chakri, chwng nango chini jotoni development, chini hamari nango. Chini hamari manna hwnkhe no chwng BJP bai thana nango. Chwng ancholik party khaikha onek. Khaima pore ancholik party kuno khaimaya. Eni simi jet paisukha. Ses kwrwikha. Hwnkhe tei chini Maharaj ni netritwo jotono Tiprasa. Aboro thansa thansa hwnwi Maharaj bo kabui joto jagano thansa hwnwi hwnkhe Maharaj no phaidi rilai naiya hwnwi Maharaj no ri naikhe 5 bochor. ADC thangmani pore pura ADC lutpat. Ekta chakri rimaliya, ekta kuno nok kaisa kaham rimaliya, twi kaisa kaham rimaliya, lama kaisa kaham rimaliya, je rang thango rangni hisab se rimaya. Aboni bagwino bwskango chwng khomota phaimani pore joto pata pata philnai, philma pore chwng todonto khainai, todonto khaimani pore chwng sothik bichar khainai. Chwng ADC onek rang rohoro, rangni hisab rimaya. O rang bai borok tam khai? London o thango, America thango, Switzerland o thango, Thailand o thango, amut pramut khaio. O kwrwisa rok borok rokni bai. Abaino bwskango chini kwrwisa borok rok chwng swmai tangkha, tei chwngno tei thokokjak liya. Prothom thansa thansa hwnkha, puila jati ulo party hwnkha, thansa hwnkha, ha? Tiprasa hwnkha, tabuk wngkha o khochai kholok, kolok kolok, khochai kolok kolok se borok khe Tiprasa pu. Wansa se Tiprasa wngkha pu. Mugli sabo Tiprasa wngkha, chwng Tiprasa ni bagwi lojjito. Tiprasa wngkha chwng Tiprasa agi kuno dino ancholik party achaimani pore INPT wngthung, TUJS wngthung, tini IPFT wngthung, joto party o kuno Tiprasa bade tei kuno borok kwrwi. Tini Motha jonmo grohon pore, o Motha o Tiprasa thansa hwnmani pore, Tiprasa, Tiprasa hwnmani tabuk Tiprasa no tei thokok maliya. Tabuk khai o khosai kolok kolok bo Tiprasa, mugli sabo Tiprasa, chwng bujikha, chwngno thokokmani. Aboni bagwino chwng 2026 o bidai rinai, bini o kamung, chwngno wngmani bwkhani maya phunukmung, chwng tei sai mane chwng tei wngkuliya. Bisas thangliya, Tipra Motha rokno chwng bisas thaiya, agami dino chini bororok bisas wngkha, Modi ji no, agami dino bisas thangkha, Manik Saha ji no. Chwng tabuk nango chini development. Belai belai hambai. Sir, bwskangni ADC election o BJP single da bachanai? Single! 28 o 28 nariknai, single! Borok bai chwng kuno lena dena kwrwi. Tipra Motha bai kuno lena dena kwrwi, chwng single bachanai. Single bachawi 28 o 28 no. Sir, IPFT bo nong bodolo tabuk tong, borok bai le bahai wngno? Borok bai chini sompoko kaham. Borok bai salainai, chini sompoko kaham borok bai. IPFT ni jotto takhuk rokno, norokni bisingtwi ang sao, jotto Tripura ni jotto IPFT ni jotto takhuk songno phaidi. Chwng thansa khe samung tanglainai, IPFT no ang sao, thansa khe samung tanglainai, Tripura no agurwi tlangnai. Kintu ei je Motha o 35 bosorni je CPM ni je gunda tongnai rok, mafia tongnai rok, borok tabuk jotono Motha wngkha. Salo wngkha khe Tipra Motha, horo wngkha CPM. Ei Tipra Lal Motha hwno bono, abono Lal Motha. Aboni bagwino chini BJP no je bebak borok chini Tiprasa rokno buo, togo, nok sokchao, rubber bagan, rubber bagan tano, pukuro bis khiklaio sabo. 35 bosorno jara CPM khai gundagiri khainai rok borok, borokno tabuk ei Tipra Motha o borokno gundagiri. Hambai.